Les charrettes brinquent-balles. Les carottes vont aux halles, cahotant, sur le pavé. Dans cette aube mal lavée et l'ombre, place dauphine, comme fait une morphine dans des veines assombries, se retire des lambris. Mon amour, ce qu'elle tarde. Un pas monte à la mansarde, un pépiment sur le toit. C'est toi, chérie? Est-ce toi? La clé crie à la serrure. Rendors-toi, je t'en conjure, jusqu'à la fin de la nuit. Baise-moi, Julienne. Jean-Julien, je ne puis. D'où viens-tu donc à cette heure? Tu ne vois pas que je meurs de sommeil? Si c'est permis, dormons, veux-tu, mon ami? Dormons. Dormant. Trop facile, j'avais dîné chez Cécile, puis m'en fus brillantré, et de là je suis rentré. Pour qui me prends-tu, ma belle? Attends voir, ça me rappelle cette Cécile. Elle t'a tout juste écrit d'être tard, quant au couvent des bons pères. Il n'y reste pas, j'espère, elle confesse, au tard de nuit. Baise-moi, Julienne. Jean-Julien, je ne puis. J'ai cru rentrer tout de suite dans la lune. On va si vite. Pourtant, me voilà vanné. Peut-être ai-je un peu flâné, mais c'est qu'il faisait très clair dans la rue du Pré-au-Clair. Mais c'est qu'il faisait trop bon se promener rue Cambon. Dieu sait ce que j'allais faire, rue Paradis, rue d'Enfer. Et tout ce temps, j'ai cherché la rue Aubry-le-Boucher pour tomber au Diable Vert sur un banc square d'Anvers. Ah, quelle nuit! Quelle nuit! Baise-moi, Julienne. Jean-Julien, je ne puis. Ça paraît tout naturel de jouer à la Marelle, de l'Étoile à Daubenton, de Grenelle à Charenton, quand les hommes qu'on rencontre, tous également se montrent si galants du putain blanc si galant. Avec qui faut-il qu'on aille? L'un, s'il vous prend, c'est la taille. L'autre un baiser, l'autre un gant. Certains sont d'un intrigant. Les gens qu'on peut voir une fois qu'il fait nuit noire, une fois qu'il fait bien nuit. Baise-moi, Julienne. Jean-Julien, je ne puis. L'un avait la voix si tendre que je m'arrêtais l'entendre, l'autre était si bien bâti qu'en hâte je suis parti. Tous n'ont pas même assistance. L'un vous suit, c'est à distance, un autre m'a plu beaucoup, qui me parlait dans le cou. Voulais-tu que je me fâche d'avoir frôlé sa moustache? J'ai ri, j'ai vraiment bien ri, à traverser tout Paris. Enfin, je franchis la Seine. Ah, mes enfants, quelle Seine! C'est le bouquet de la nuit. Baise-moi, Julienne. Jean-Julien, je ne puis. Tout le pont neuf aux chandelles mangeait de la mortadelle. Sur la tête un bonnet plat, que dégoisse celui-là, pour point noir et veste rouge. À celui-ci le nez bouge, un tiers vent, l'orviétant, en costume de sultan. D'aucuns ont masque de bête, d'autres marchent sur la tête. Ce sont enfants sans souci qui paradent par ici. Ils m'ont mené bonne guerre et moi, de n'avancer guère, craignant les lutins, la nuit. Baise-moi, Julienne. Jean-Julien, je ne puis. Or, quand je fus sur la place, je me sentis lasse, lasse. Messieurs, laissez-moi passer, tous m'invitent à danser. Le barbouillé qui m'emporte m'abandonne à demi-morte, à l'enfariné suivant, qui tourne comme le vent. Au paillasse, il me relance, et moi, je vire, je danse. Ah, la face de navet, les bras qu'il avait. J'étais si bien, que sûr, s'il n'eût perdu sa chaussure, j'y restais toute la nuit. Baisse-moi, Julienne. Jean-Julien, je ne puis. D'où mes choix se brusquambillent, le fichu trousseur de fille. Je me défile, aussitôt.
Je saute sur les tréteaux, parmi les tambours qui battent au milieu des acrobates, grimaciers, montreurs de chiens, magiciens, cartomanciens. Eux m'en ont fait les jongleurs. Voir de toutes les couleurs entre nous, l'homme serpent, c'est un joli sacripant. L'écuyer m'a prise en croupe. Ce fut l'avaleur d'étoupe, le plus gentil de la nuit. Baise-moi, Julienne. Jean-Julien, je ne puis. Tu n'imagines pas comme le feu fait la bouche à l'homme, fraîche et brûlante à la fois, et la lèvre douce aux doigts, entre les flamèches folles qui lui sortent pour parole. Boum! C'est la femme canon qui bouscule mon chignon. Les nains bleus font des culbutes pour combattre le scorbut. Un guérisseur iroquoien, conseillant je ne sais quoi, parlait de métempsychose sur la place blanche et rose où s'achevait cette nuit. Baise-moi, Julienne. Jean-Julien, je ne puis. Pif, paf. On boit du champagne. Pif, paf. On va à la campagne. Zim, la tira, et tralala. La crème et le chocolat, ni que douille, tu m'embrouilles. Ça chatouille. Ça chatouille. J'ai su que l'accordéon, c'était son grand nom, Léon. Et le patron du bazar, son petit nom, Balthazar. Pif, paf. Ça, c'est les fusils. Beau militaire, vas-y. Qu'au jet d'eau, plus rien ne bouge. Éteins-moi tous les œufs rouges, qu'il fasse plus longtemps nuit. Baisse-moi, Julienne. Jean-Julien, je ne puis. Voilà, comme tu t'en tires. Tu ne sais pas mieux mentir. Rue Chagrin que rue Tête-Boue. Tout ça ne tient pas debout. Plus que cette feinte foire dont tu m'as corné l'histoire, tout ce chahut prétendu que je n'ai pas entendu. Chaque fois, chanson nouvelle. Tu me troubles la cervelle avec ce beau baratin. Respire un peu le matin. Ouvre-moi grand la fenêtre que le jour naissant pénètre et chasse l'air de la nuit. Baise-moi, Julienne. Jean-Julien, je ne puis. Le soleil s'appuie aux vitres. Le Pont-Neuf n'a plus de pitre, plus de danseurs farfelus. Place Dauphine non plus. Un immense écobuage enflamme au ciel les nuages, les songes, les menteries sur la pâleur de Paris. Et l'amour, quoi que tu fasses, de son souffle immense efface sur les toits et dans les rues le vol des coxigrues que les noyés à la morgue, les cagots aux grandes orgues, portent leur restant de nuit. Baise-moi, Julienne. Jean-Julien.